Hello everyone, today I'm going to take you to China. Hnub no coj nej sawv daws peb mus tim Suav yog. Xyov lo lus no nws puas yog tab sis mas xws li kuv paub mas nws yog hais li no lawm tab sis mas yog tiag tsis yog no thov nej sau ntawv rau kuv thiab kuv mam li paub tias ua cas hais thiaj yog no yog. Cov ncua no mas nws kuj tsis kim thiab os. 好久沒來，老闆，多少錢一個？ 6塊一個。 Tom kuv qab no yog peb lub, yog peb Nyab Laj lub chaw, tsis paub hais tias lus Meskas hais cas tab sis mas kuv mus saum xov tooj, kuv saib mas nws yog tias border crossing, tsis paub tias nws puas yog li no, yog li no ces nej sawv daws qhia kuv tias yog, yog tsis yog ces nej sawv daws qhia rau kuv tias tsis yog, nej ho qhia rau kuv tias lo lus twg nws mam li hais tias yog no yom. Sab tim no yog peb Nyab Laj teb yog, mus tim Suav mas peb yuav mus dhau lub qhov rooj tim no, lawv mus nias thwj tas peb mam tau tuaj txog nram tus choj nyob ntawm no. Sab tim no mas yog tim Suav, tim Suav lub border crossing. Tsis paub tias puas yog hais li no tab sis mas kuv saib saum Google mas nws yog hais li no lawm os. Leej twg paub no ces thov sau ntawv qhia rau kuv thiab. Ntawm nej sawv daws pom no yog tus choj dej liab, tsis yog tus choj nyob saum dej liab os, nws yog tus dej me me ntws lawm ib qhov chaw los. Tus choj no mas nws yog nyob rau sab Nyab Laj thiab Suav. Nej sawv daws puas pom cov txiv Suav tim sau ntej lub tsev no, nws hais tias 中國口岸 no, nws yog lub tsev uas yuav nkag mus tim Suav na. Ho ntawm no no ces yog sab Nyab Laj thiab Suav yom. Ib qhov tim no yog Suav, qhov tim no yog Nyab Laj lawm. Kuv nyob tim Suav, kuv nyob tim Nyab Laj lawm. Hnub no peb sawv daws yuav mus tim Suav, coj nej sawv daws peb mus saib tim Suav nws ho zoo li cas. Hnub ib kuv twb nyob ntawm ntug dej thaij nej saib lawm tab sis hnub no peb nkag kiag mus tim Suav mus saib Suav teb yom. Sab tim no mas yog Nyab Laj, sab tim no mas yog Suav teb lawm os. Tam sim no peb twb los dhau rau ntawm Suav lub qhov rooj no yom. Nyob ntawm ko mas lawv kuj ua nyuaj tsawv thiab, kuj tsis yog tias yooj yim yuav tuaj rau sab tim no. Peb yuav tuaj sab tim Suav no mas nws tsis yog ua passport vim tias peb tuaj ib pliag peb mus tsev xwb na, nws yog ua ib daim ntawv xws li no. Xyov hais li cas tab sis mas hnub ib kuv twb nco lawm tab sis mas hnub no kuv cia hnov qab lawm. Nws tsis yog passport, nws yog ib daim ntawv koj tuaj me ntsis koj rov qab mus xwb. Lawv cov tuaj tim no, lawv mus travel no mas lawv yuav tuaj ib ob peb hmo mas lawv kuj yeej tuaj tau tab sis mas nws xws tias mus tsis tau ntev ntev na yom, nws mus tau me me hnub xwb na. Ntawm no yog Suav lub, tsis paub puas tau tias kuv hais lus Meskas ntawd nws puas yog no, hais tias border crossing. Tsis paub nws puas yog no, yog tias tsis yog nej hais kuv thiab os. Tam sim no peb twb tuaj txog ntawm Suav teb lawm. Ntawm no nws yog ib lub nroog nyob rau sab tim Suav nyob ze ze ntawm Nyab Laj thiab Suav no yog. Coj nej sawv daws peb mus ncig tim Suav saib nws ho zoo li cas, saib tim Suav nws ho puas lom zem thiab na. Tam sim no mas kuj nyuaj tsawv vim ntuj twb los nag lawm. Tsis paub tias ntawm no puas tau muaj leej twg tuaj txog dua tim Suav lawm yom, tab sis mas ntawm no mas peb yeej tuaj ntau ntau zaug lawm, ntawm Suav no peb yeej tuaj ntau ntau zaug lawm, tsis yog tias thawj thawj zaug tuaj. Nws kuj nyuaj thiab tab sis mas hais tias nyuaj no nws kuj nyuaj tab sis mas tsis nyuaj no kuj tsis nyuaj thiab. Kuv mus tim Nplog mas kuv saib mas nws yooj yim tshaj plaws na, nws tsis tias nyuaj nyuaj xws li tias peb yuav tuaj tim Suav no yom, tuaj tim Nplog mas nws yooj yim heev. Nej pom ntawm no, ntawm tej no mas yog Suav tej tab laj Suav muag txhua yam no yom. Muag ntau ntau yam khoom lawv muag nram tej tab laj no. Tim tej no kuj yog chaw muag khoom thiab tab sis mas ntawm no es nws tib neeg tuaj los kuj tsis tshua coob pes tsawg thiab, kuj tsawg tsawg xwb. Feem ntau mas ntawm tej thaj chaw no mas yog neeg Nyab Laj xwb, nws tsis hais tias yog Suav coob na. Suav yeej coob, Nyab Laj yeej coob kawg li os ntawm tej thaj chaw no. Xws nej sawv daws pom tom ntej ko yog txoj kev uas ncaj ncaj mus tom lub chaw peb hla qhov rooj tuaj tim Suav no yom. Ntawm tej no mas yog Suav cov tsev, Suav cov tsev lawv ua tab laj muag khoom na, nws zoo li no. No ib txoj kev, lawv tsis pub tsheb los hauv no, lawv tsuas cia hauv no mas mus ko taw xwb os. Mus ko taw xwb os. Suav cov tsheb cov zoo li no. Pem tej no mas chaw muag khau, muag khaub ncaws, muag khoom noj khoom haus thiab me ntsis txhua yam tej ntawd xwb. Peb cia li ncaj ncaj mus tom no, kuv mam coj nej peb mus saib qhov chaw uas Suav lawv ua zaub mov noj no yom. Tuaj txog ntawm tej no lawv tsis pub tsheb mus mas lawv cia li muab cov pob zeb loj loj li no na, lawv tav ntawm ntug kev, lawv tsis pub kom tib neeg mus hauv txoj kev no. Cov no yog cov taxi nyob tim Suav teb os, yog yoos fais xwb, tsawg tsawg mam li yoos siv cov roj no yom. Ntau mas lawv siv cov taxi lawv caij tsheb fais xwb yom. No yog ib qhov chaw muag khaub ncaws kuj ntau heev thiab. Kuv nyob tim Nyab Laj mas lawv hais tias kuv thooj thooj Suav na yom. Tsis paub tias xyov nej sawv daws saib kuv puas thooj Suav, tab sis mas kuv tuaj txog tim no los lawv cov Suav tim no kuj hais tias koj mas thooj thooj Suav thiab. Mus tim Nyab Laj mas lawv kuj hais tias koj yog Suav tuaj, koj nyob tim Suav tuaj puas yog? Ua cas koj txawj hais lus Nyab Laj thiab? Tej tug Suav mas lawv tuaj mas kuv cia dag lawv tias kuv nyob tim Nyab Laj kawm ntawv tau kaum ntau lub xyoo lawm, kuv paub lus Nyab Laj xwb, lawv yeej ntseeg lawv tias tej thaum yog thiab, vim tias saib kuv lub ntsej muag mas lawv kuj xav tias ntshe yog Suav na yom. Nej sawv daws puas xav tias kuv xws li Suav thiab mas? No yog qhov chaw lawv nyuam qhuav qhib los muag qhob peeb, muag tshuaj, muag tshuaj pleev plhu. Tsaus zaub mov tim Suav no mas kuv nyiam noj heev os, vim tias nws muaj me ntsis ntsim ntsim thiab tab sis mas nws ntsim qab qab yus siab na yom. Muaj tej tug noj tsis tau ntsim mas lawv kuj tsis nyiam tab sis mas cov noj tau ntsim xws li kuv no mas tuaj txog tim Suav no nws yog haib kawg. Qhia nej sawv daws hais tias ua cas tim Suav no lawv ua tsev na, lawv puag pem saum tej tsev lawv cov window na, lawv cov window nyob siab siab li no lawv muab xov, xov hais tias xov hlau tas na yom. Nej paub tias ua cas lawv ho muab xov hlau tas? Vim tias cov window no lawv xov hlau kom tib neeg nyob pem saum siab siab lawv tsis dhia tsev na yom. Hais mas kuj txaus luag thiab tab sis mas kuv tus phooj ywg, kuv tuaj muaj ib zaug kuv tus phooj ywg qhia kuv tias muab xov li ko kom tib neeg txhob dhia. Lawv yeej xov tag nrho. Ntawm no yog qhov chaw peb mus noj txhua yam tab sis mas tam sim no kuj ntxov ntxov tsis tau pom leej twg tuaj ntawm no tuaj muag txhua yam no. Ib pliag tsaus ntuj lawv mam tuaj, tej thaum tsaus ntuj me ntsis lawv mam tuaj ntawm no mus muag txhua yam os. Lawv tim Suav mas lawv nyiam caij cov tsheb no kawg. Cov txiv ntxawm lawv hnav, cov tij laug lawv hnav tsho daj daj li no mas lawv tias xooj ua maim no. Peb hais lus Meskas mas tej thaum hais tias zipper, xyov puas yog tab sis mas xws tias koj mus koj xav yuav tsi, koj xav noj tsi mas koj ua saum lub xov tooj xwb lawv mam xa tuaj koj, cov no mas cov xa tuaj koj, lawv lus Suav mas lawv hais tias xooj ua maim. Kuv kuj paub me ntsis lus Suav thiab. Yog lawm tam sim no tsis yog lub sij hawm tsaus ntuj es lawv thiaj li tsis tuaj muag txhua yam, tsis tau muag txhua yam noj ntawm no. Tab sis pem no mas kuj pom ib ob yim lawv kuj muag muag me ntsis txhua yam lawm. No yog ib txoj kev nyob rau hauv Suav teb. Lawv txoj kev no mus puag tom ub mas kuv kuj tau mus dua ib zaug lawm. Tab ntawm Suav no mas lawv ntawm tej ntug kev no mas lawv ua huv huv heev os. Nws tsis tias sw sw, nws tsis muaj khib nyiab ntau ntau no, nws huv huv siab xwb os. Lawv cov tsheb lawv caij tim no, lawv cov taxi tim no mas zoo no, cov ntsuab ntsuab no. Cov tsheb tim no mas tsis tshua kim cuag tim Nyab Laj, tim peb Nyab Laj mas cov tsheb loj loj li mas ua kim heev os. Tim Nplog mas kuj tsis kim xws li tim peb Nyab Laj thiab, tim peb Nyab Laj mas kim tshaj tim Nplog lawm thiab. Muaj tus tij laug puas yog tias nws haus cawv ntau dhau lawm, kuv pom nws cia li qaug rau hauv luaj teb lawm tab sis mas tuaj txog tim Suav no mas nej pom leej twg ua li cas nej tsis txhob mus pab lawv. Tsis yog tias yus tsis pab tsis zoo yom, vim tias muaj ntau ntau tus nyob tim Suav no lawv lam xws tias lawv lam moj koj xwb na. Lawv lam ua li koj mus pab lawv mas lawv cia li muab koj ntes kiag hais tias koj yog tus ua lawv qaug lossis koj yog tus ua rau lawv li ntawd na yom. Lawv yuav kom koj muag pes tsawg nyiaj pes tsawg nyiaj pes tsawg nyiaj tej ntawd. Kuv mas tsis tau ntsib dua tab sis mas kuv saib saum internet nws yeej muaj ntau ntau qhov xwm txheej li no lawm yom. Xws nej pom ntawm no kuj yog ib lub chaw lawv tseem so loj tshaj plaws nyob rau tim Suav, hotel. Kuv los yeej tau pw dua me ntsis lawm tab sis mas kuv xav mas tim peb Nyab Laj mas vim tias yus nyob swm lawm mas yus xav tias nws zoo tshaj lawm os. Nej saib cov tsev tim Suav no nws puas siab thiab. Kuv saib mas nws kuj siab tsawv thiab os. Vim tias peb nyob rau peb sab tim Nyab Laj mas saib tuaj mas nws kuj siab siab thiab, tab sis tuaj txog tim no mas nws kuj tsis muaj tib neeg coob coob xws li tim peb no yom. Nws kuj tias tsawg tsawg thiab nws kuj tsis coob coob heev. Ntawm tej thaj chaw no yog tej thaj chaw lawv muag kas fes, muag txhua yam, muag dej haus tej ntawd xwb os. Xws nej pom tim no kuj yog chaw lawv haus kas fes tej ntawd xwb. Nws lub chaw haus kas fes mas nws zoo no. Kuv los kuj tsis tshua muaj siab mus ncig pem tej hauv ko thiab. Kuv mas kuv nyiam lawv cov khoom uas txhua yam noj nram ntug kev no xwb tab sis mas hnub no tsis pom tsis sua. Tab sis thaum no tseem ntxov heev lawv tsis tau tuaj muag. Nej sawv daws peb taug kev mus ncig tim Suav xwb yom. Mus ncig tim Suav teb xwb. Xws nej pom ntawm no, pem sau tej no, cov tsev siab siab li no mas lawv cov window mas lawv yeej muab xov hlau tas lawm. Koj qhib qhov rooj mas koj tau me ntsis cua nkag hauv koj lub tsev chav pw thiab hauv tsev xwb, yog koj tias xav tawm mus nraum zoov mas nws tsis muaj. Ntawm no yog ib cov ncuav nyob rau sab tim Suav. Cov ncuav no mas nws kuj tsis kim thiab os. 好久沒來，老闆，多少錢一個？ 6塊一個。 6塊一個。 豬肉6塊，牛肉10塊。 牛肉10塊，豬肉6塊啊。給我一個牛肉，一個豬肉的。 一個牛肉，一個豬肉。 哦，好。 辣的要嗎？ 好，有點辣可以。Lawv yuav Suav, lawv yuav Suav yom, tab sis mas lawv hais cov lus Suav tias no kuv mloog tsis raug. Lawv hais cov lus Suav lwm yam mas kuv mam mloog raug. Lub no mas lub chaw lawv ci ncuav no yom. 裡面有烤火嗎？ 攤的。 攤的，哦，是攤的。 一個牛肉，一個豬肉。 好的，這是我的是吧？啊，好。 這個牛肉，這個豬肉。 啊，好的，好的，謝謝。 16塊。 好的。 暫時收起來吧。 啊，好。喂，等一下，我拿一下零食。Yuav muab nyiaj coj los khib nyiaj lawm. Rab no ib rab mas yog 10塊 mas yog 10 daim os. 16 daim. 老闆。 謝謝。 好的，沒關係。Cov no cov ncuav nyob tim Suav, nws qab heev os, kuv tuaj ib zaug mas kuv yeej yuav ib zaug. Ntawm no mas lawv hais lus Suav mas kuv mloog tsis raug tab sis mas lawv paub tias yus hais xws li tias cov Suav xws tias koj yog Hmoob dub lossis koj yog Hmoob dawb lossis koj yog Hmoob Lees kuv tsis paub tab sis mas koj hais lus Hmoob dawb mas kuv yeej nkag siab os. Tab sis mas xws tias kuv hais lus Hmoob dub mas nej tsis nkag siab. Muaj ntau ntau tus phooj ywg thiab ntau ntau tus niam tais txiv lawv tias, tub koj sim hais lus Hmoob Lees seb na. Hmoob Lees yeej paub hais, Hmoob dub los kuv yeej paub hais, Hmoob dawb los kuv yeej paub hais, tab sis mas kuv hais lus Hmoob dawb kom nej sawv daws peb thiaj to taub thiab kuv los yeej tsis paub tias cas hais no, kuv hais mas kuv yeej tias hais tau me ntsis thiab os. Tias kuv hais lus Hmoob dub nej tsis to taub, tej thaum muaj ntau ntau tus nej tsis to taub. Xws li lus Suav los kuj ib yam. Tim no mas lawv muaj ib cov tias 普通話 mas lawv cov koj hais mas qhov twg lawv yeej mloog tau, tab sis mas lawv hais lawv cov 方言. Xws tias koj lub teb chaws na, tsis yog koj lub teb chaws, koj qhov chaw nyob, xws tias kuv nyob ntawm lub nroog no, peb cov lus mas nws hais li no, kuv nyob lwm lub nroog kuv cov lus mas hais tsis thooj lawm, mas koj hais li ntawd mas thiaj lawv tsis nkag siab, lawv mloog tsis raug. Tab sis mas kuv hais li no mas lawv ok, lawv kuj understand. Nej paub hais tias ntawm Suav txoj kev no lawv ua cas ho ua tej cov, nws muaj tej kab tej kab no yom. Lawv ua rau cov tib neeg uas lawv tsis pom kev na, lawv muaj tus pam lawv di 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 li no, lawv thiaj paub tias ua cas mus na. Thaum ntej kuv tsis paub thiab, tab sis mas tuaj ib ob zaug kuv tus phooj ywg qhia kuv, kuv mam li paub. Ntawm no kuj yog ib lub chaw lawv muag cov thij no yom, muaj ntau ntau yam. Tuaj txog no mas peb pom tim Nyab Laj lawm. Kuv coj nej sawv daws mus saib hnub ib kuv nyob qhov twg thaij tuaj tim no. Tam sim no kuv twb yuav los mus txog ntawm thaj chaw uas hnub ib kuv tuaj sab tim Nyab Laj kuv thaij tuaj nej saib na yom. Lawv tim Suav mas lawv nyob tau kuj huv siab kawg thiab os, thiab lawv cov txhua yam noj tim no mas kuv kuj nyiam kawg tab sis mas hnub no tsis tshua muaj, xws li tias tsis tshua muaj siab na yom. Lawv pem hauv no lawv lub chaw noj mov thiab lawv kuj noj mov li no xwb os. Yav tsaus tsaus ntuj mas lawv mam muag txhua yam ntau ntau nram tej kev no. Nej sawv daws mus saib tim no, hnub ib kuv nyob sab tim no. Os, tsis yog, nyob rau pem lawm. Kuv nyob rau sab pem ntej me ntsis no, sab pem ntej me ntsis no yog tim lub tsev nej pom dawb dawb. Hnub ib kuv nyob sab tim no kuv thaij tuaj rau peb sab Suav, rau sab Suav tim no tsis yog peb sab Suav na, thaij tuaj Suav sab tim no. Ntawm tus dej liab na, sab tim mas Nyab Laj lawm, tim no mas yog peb Nyab Laj lub nroog tias Los Kiab na yom. Nyob tim no mas yog Suav lub nroog, tsis, kuj yog lub nroog thiab tab sis lawv cov nroog me me xwb, hais tias Hawv Khaum. Tam sim no yuav mus tsis tau tim Suav lawm vim tias ntawm ciam teb Nyab Laj thiab Suav mas lawv ua cov xov hlau no tas lawm. Siab siab heev, thiab lawv muaj camera ntau kawg, koj xav mus los koj yeej mus tsis tau lawm. Tsis xws li tias thaum ntxov tej ciam teb Suav thiab Nyab Laj nyob ze ze mas koj xav mus mas yeej mus tau tab sis tam sim no mus tsis tau lawm. Nej sawv daws saib tim Suav teb no nws ho zoo li cas thiab xws li kuv mas tim Suav teb nws kuj ntxim nyob thiab os tab sis yog tias yus muaj ib yam hauj lwm dab tsi yus tuaj tim no ua na yom thiab yus muaj ib yam hauj lwm dab tsi yus tuaj tim no mus ncig ua si mas tej thaum kuj ok thiab tab sis mas mus ua si xwb ces tej thaum mus ib ob hnub yeej tsis tshua xav mus lawm. Ntawm no yog lub nroog me me xwb xws tias mus nroog loj mas tej thaum nws lom zem tshaj thiab mus nroog loj mas tej thaum yus nyiam tshaj qhov no ntau os. No yog tus dej liab sab Nyab Laj thiab Suav, qua sab Nyab Laj thiab Suav yom. Tus dej no mas yog los pem Suav los, sab tid yog Nyab Laj, sab tid no yog Suav. Tam sim no kuv tab tom nyob rau ntawm Suav teb lawm. Ntawm no yog lawv lub chaw, xyov lus Meskas hais cas, puas yog tias park, tsis nco, tsis nco qab lawm, tab sis lub chaw lawv tuaj ua si thiab lawv tuaj, ib hmo lawv tuaj ua kom tes taw muaj zog na. Kuv xav luag kuv dhau lawm. Ntawm no tsis tau paub hais tias puas tau muaj tus tij laug thiab tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm twg nej tau tuaj txog dua tim Suav ne. Hais tias nej tau mus dua tim Suav no nej sau ntawv comment rau peb saib thiab, comment rau peb saib thiab hais tias nej mus tim Suav nej ho zoo li cas no yom, nws puas zoo li tej no. Ntawm tej no mas lawv cov hab Suav li no mas kuj yog Nyab Laj tuaj saib xwb os. Kuj muaj ntau ntau tus Nyab Laj lawv tuaj tim no nrog muag khoom thiab ntawd. Nws tsis hais tias Suav muag khoom yom, vim tias ntawm no mas nyob ze ze ntawm Nyab Laj na, lawv tuaj pab Suav muag khoom xwb. Thiab cov Nyab Laj lawv nyob deb deb tuaj ntawm no lawv tuaj ua si mas lawv tuaj ib hnub tej ntawd lossis lawv tuaj ua si ib tag kis lawv mus mas lawv tuaj yuav khoom ntawm tej no mas Nyab Laj mam li paub hais Nyab Laj. Ntawm no kuj yog ib lub chaw tsev so thiab. Os, nej saib, tim Suav cov yeeb thooj, Suav cov yeeb thooj haib tas tas. Yuav tau ib lub yeeb thooj no mus tsev haus tej thaum haib tiag tiag. Ho Suav lawv nyob mas lawv tsis nyob xws li peb Hmoob nyob yom, thiab peb Hmoob los kuj nyob tsis xws li tab laj nyob thiab. Tsis paub tias ntawm nej sawv daws nej ho nyob zoo li cas no, tab sis mas xws li kuv xav no yom, ntawm kuv xav mas peb yog ib cov Hmoob, txawm tias nej nyob lub teb chaws twg los yeej, peb yeej tsis ib yam no yom. Peb nyob Nyab Laj mas peb yeej tias peb loj hlob nyob rau Nyab Laj teb mas peb yeej coj tus yeem ntxwv xws tias kuj xws Nyab Laj tsawv thiab. Nej nyob Suav teb, cov Hmoob nyob Suav teb mas lawv kuj coj tus yeem ntxwv xws tias kuj raws Suav tsawv thiab. Nyob Amelikas mas kuj raws Amelikas tsawv thiab os. Tab sis ua cas peb ib pab Hmoob mus txog qhov twg muaj Hmoob mas peb yeej zoo siab lawm yom. Nej sawv daws yog tias muaj sij hawm tuaj txog ntawm peb Los Kiab xeev thiab tuaj ncig ua si tuaj mus koom lom zem no ces ho qhia rau kuv thiab. Muaj sij hawm no kuv mam coj nej mus saib peb Hmoob toj siab. No muaj ob tug niam ntxawm xyov lawv puas yog tias mus tsis su ua zog los ne. Mej kab yog Hmoob a? Mej mus ua zug lug? Qhov no mej qheb mus ua zug, mus ua tiag nam ntxawm? Mej tuaj, mej ua ntawv tuaj mus li hab ka? Qhov no mus tsis tau lam mus a. Yuav mus ua zug tsawg lub hli thiab maj lug a? Tshuab 10 noj lo lus tsev ka. Ua tau ib xyoo, ua tau ib xyoo mus tshuab 10 noj lus tsev lawm. Mej nyob twg a? Naj Lub a. Li mej tus maj mus mas. Lawv kuj nyob ze ntawd tsawv thiab os. Nrog ob tug niam ntxawm lawv tham hais lus mas lawv tias lawv mus ua zog, lawv kuj nyob ze ze ntawm no thiab. Tam sim no mus ua zog pem Suav mas tsis xws li thaum ntxov tias koj lam tau lam mus, koj mus pes tsawg hnub koj lam mus koj lam los xwb yom. Tam sim no koj mus pem Suav ua zog los sis koj mus ua si mas yeej yuav muaj ntawv, yog tias tsis muaj ntawv mas lawv tsis pub yus mus thiab, tsis muaj ntawv mas yus mus tsis tau lawm. Mus mas lawv ntes tau mas lawv coj mus kaw xwb os, lawv tsis tias ntes tau tso rov qab los no, lawv muab kaw lub sij hawm los mas tso koj rov qab los. Nej saib Suav lub chaw uas border crossing nws puas loj thiab. Kuv saib mas nws loj heev thiab, tim peb Nyab Laj los nws kuj loj heev thiab os. Nyob ntawd mam li pom tau mus rau sab tim Nyab Laj. Tim no mas kuj muaj tsev ntau heev thiab. Ntawm ntug dej no mas nws tsis yog thaj chaw loj loj thiab, nws muaj ntau ntau yam khoom noj khoom haus thiab, muaj qhov loj lom zem no yom, qhov loj lom zem mas nyob puag tom ub lawm. Ntawm lub xeev Los Kiab no mas kuv yeej mus ntau ntau zaus lawm, mus ntau ntau zaus lawm. Hnub no twb coj nej sawv daws peb mus saib tim Suav ib muag thiab mus ncig Suav. Xyov nej xav hais tias tim Suav teb nws ho zoo li cas no, tab sis kuv mas kuv xav tias nws kuj tsis txawv pes tsawg thiab, vim tias mus mus ob peb zaug los yus yeej xav tias nws kuj tsis muaj dab tsi special no yom, kuj tham ma das xws li tim peb thiab xwb os, tab sis khoom noj khoom haus mas nws yeej txawv thiab, tus nqe mus ua si nqe nyob nqe noj tej ntawd mas nws yeej txawv. Tim peb Nyab Laj tim no, thaum twg nej sawv daws muaj sij hawm tuaj txog ntawm peb Nyab Laj, tuaj txog ntawm peb lub xeev Los Kiab no ces qhia rau kuv thiab, kuv mam coj nej sawv daws peb tuaj saib tim Suav los kuj tau thiab tuaj saib tim peb Nyab Laj lub nroog loj loj los kuj tau, thiab mus peb Nyab Laj toj siab los kuj tau. Tam sim no kuv yuav rov qab mus tsev lawm vim tias kuv twb tuaj tau ib lub sij hawm ntev zog lawm, tsis tias kuv daim ntawv nws tag sij hawm vim tias tsam no kuj ntev tsawv lawm thiab kuv yuav rov qab mus tim Nyab Laj lawm. Ua tsaug nej sawv daws hnub hais tias tuaj ntawm no thaij rau nej saib, thaij rau nej saib tias Suav zoo li cas xwb. Tam sim no kuv yuav rov qab mus lawm, ua tsaug nej sawv daws pab saib thiab txhawb nqa, lwm hnub peb mam rov qab sib ntsib dua pem Hmoob toj siab.